Hola, ¿qué tal amigos? Hoy les voy a enseñar cómo quitarle el ruido que tiene el motor del Chevy Cruze 2011. Les voy a enseñar qué ruido es y cómo se puede arreglar. Este es el ruido que tiene. Entonces, lo que vamos a hacer para quitar ese ruido, vamos a cambiar la tapa. Y eso debe de quitar el ruido. Para remover la tapa solo vamos a desconectar los coils, arrimar un poquito los cables de aquí que están metidos en la tapa y remover todos los tornillos. Vamos a remover los coils y quitar todos los tornillos de alrededor de la tapa. Y una vez que están flojos los tornillos y removimos el coil pack de arriba, vamos a removerla. Y vamos a continuar a poner la nueva. Una vez que ya sacamos la vieja, solamente limpiamos la superficie de la orilla, instalamos la nueva, apretamos los tornillos, vamos a poner el coil pack, vamos a apretar y vamos a armar todo para atrás y vamos a checar a ver si se le quitó el ruido. Bueno, como pueden ver, ya hemos cambiado la tapa, el ruido ya se ha ido, es muy fácil de hacer. Solamente comprar la tapa, cambiarla. Usted tornillos, tiene tornillos de estrella, solamente usé el dado 8 y para quitar el coil pack de adentro solamente son un dado de estrella. Eso es todo y hasta la próxima.